touzour, mersi pou zot prezans. Devine ki azordi la konferans de pres du MMM pou inikman lor la demision de Shaukat Ali Soodhun. Me enn komanter an introdiksion pli zeneral, seki nou tou kone se dernie tan, enn sertin nomb deli, me ikonpri Madam Speaker osi, par zot bann deklarasion e par zot bann aksion osi, finn fer lepei e leparlman gagn onte se dernie tan. Ikonpri Sir Anerood Jugnauth, bann komanter ki linn fer, so konportman. Me pa zis li, Rutnah, Tarola, tou enn grap de eli, plis Speaker, ki par zot bann aksion e zot bann deklarasion, inn fer e lepei e leparlman perdi pwin, gagn onte. Me la, seki inn arive avek Soodhun, li pran enn lot dimansion. Parski la, vremem, manier lesoz ti pe evolie, se linite nasional mem ki ti an danze, de plis an plis. Se poukwa, de merkredi mem, le MMM inn pran pozision le pli fermeman posib. De merkredi, nou finn kondann le pli severman posib le langaz de Shaukat Ali Soodhun. E nou finn demande ki li revoke san tarde. E mo ti mem itiliz, avek rezon, lexpresion enn danze piblik. Parski Shaukat Ali Soodhun, malerezman, ti vinn enn danze piblik, e tou la sitiasion ti vinn enn veritab bonm kominal dan lepei. Se poukwa mo redir, dan la gravite de la sitiasion, etan done ki ti pe menas seki le pli sakre, linite nasional, linite dan nou nasion arkansiel, nou fier ki de merkredi mem, premie zour ki'nn ariv kone ki'nn arive, ki pa'nn arive, nou'nn pran pozision le pli fermeman posib. Depi merkredi, parski tou lepei depi merkredi kone ki li'nn dir, et cetera. Depi merkredi, li fer letour di pei konpletman, e depi merkredi, li ti irzan ki Soodhun step down oubien revoke. E li bon ki se soz fet depi yer. Mo tenir a salie tou bann dimoun ki finn ena lekouraz de pran pozision piblikman depi merkredi. E tou partikilierman Monsegner Pyatt. Kouma mo ti pe dir an introdiksion, depi enn sertin tan la, lesoz pe deteriore, deteriore, deteriore. Sirtou parlman, me konportman bann minis ti pe deteriore, deteriore. Me la, seki'nn arive, avek la demision de Soodhun, avek sa bann priz de pozision kourazez ki finn ena depi merkredi, li enn lokazion pou se resezir. A koumanse par Pravind Jugnauth antan ki Premie Minis e le Speaker. Se enn lokazion la de tourn enn paz, de se resezir. Speaker bizin aret konport li kouma li'nn konport li se dernie tan. E kan o Premie Minis, Enn Premie Minis dan le parlman, se li ki set the tone. Se li ki donn le ton. Me se dernie tan, li ti fer tou latitid, komanter, tou sa. Se li ki le premie, avek benediksion Speaker, finn amenn sa deteriorasion la. Be la, o parlman, e o parlman, apre sa bann kelke zour difisil ki lepei inn traverse, li enn lokazion, mo dir, nou sezi, tou dimoun ki konserne, nou sezi lokazion, tou dimoun resezi, o parlman dabor, me dan lepei dan enn fason zeneral. Wi, Shaukat Ali Soodhun inn out kom minis, me wi, li'nn diskalifie limem kom depite. Me li pa le sel se dernie tan. An partikilie, Rutnah, Tarola, Dayal e Thierry Henry, mo mansionn zis sa kat la ki'nn diskalifie zot, zot osi, kom depite, kom manm di parlman. Pou azordi, mo pa pou al pli long ki sa. Vremem, lepei inn pas par bann moman bien difisil. Mo finn bien trakase depi merkredi. E se poukwa se bien, bien sinserman ki mo felisit, mo salie e mo remersie tou dimoun ki gagn lekouraz de, dan sa bann moman difisil la, de pran pozision piblikman. Kanta bann las, sa enn de las ki'nn vinn zistifie, ki'nn sey zistifie, me sa dimoun pou kras lor zot. E mo mem pa sali, mo pa mem pa sali, oule sali mo labous an mansionan zot non, tou dimoun kone azordi ki sa enn de las, sa enn de dimoun ki'nn sey zistifie Soodhun, seki li'nn fer, seki li'nn dir dan le sirkonstans. Vwala, mersi, mo pas zot laparol. Tro tar. Ti pe pran li merkredi mem. Wi, mo pale, li ti fasil pou dir sa. E li ti pou meyer, si ti pran desizion merkredi mem, ou zedi. Me pou le moman la, mo prefer felisit mwa ki omwin depi yer se soz fe. Li out, omwin depi yer se soz fe. Parski mo ti bien trakase, mo bien dir, e mo ti fer transmet mesaz la a ki de drwa, par personn interpoze, ki si nou al koumsa, le klima kontigne deteriore ziska mardi, e ki mardi, Soodhun ankor an plas, e ki enn PNQ vinn lor la, de lerla, sete ler de tou le danze. Se poukwa mo ti bien, bien, bien trakase. Bien, bien, bien trakase. Sirtou ki mo kone parfetman. Mintnan, tou dimoun kone kisannla ki'nn leak sa, e kisannla ki'nn eseye mem alime maximum dife depi merkredi. Donk, mo ti bien trakase, e pou azordi, mo prefer, olie de dir, ah, ti bizin fer li, wi. Ti bizin fer, ti bizin revok li depi merkredi mem. Me pou azordi, mo prefer felisit mwa ki, depi yer, se soz fe, li'nn revoke. Ou panse ki se enn gro zafer ki, zafer enn leak, dimoun kone omwin ki... Wi, bien sir. Me natirelman, me pa get me wrong, pa konpran. Mwa, mo pe dir, ena dimoun ki inn leak li e inn seye mem pous sa enn deteriorasion, pous sa enn, gat klima la, ki, dan enn fason bien, bien, bien iresponsab. E bien sir ki lapopilasion an drwa kone bann zafer koumsa, nek sa verminn, ki mo mem pa oule dir so non la, ki vinn zistifie, me sa ti an prive sa. Kalite dimoun inn arive lor sa later Moris la depi dernie eleksion la. Dimoun ki nepli dimoun. Bann dimoun ki ti dan reynion la, ou panse lapolis ti aret zot osi? Bien sûr que non. Bien sûr que non. Mwa, dabor, mo pa kone exakteman ki manier sa inn deroule. Me si mo pa pou swiv ou ditou, mwa, finn ena set tantativ de sa enn de las la, de tir sa lor Soolan, avoy sa lor dimoun ki ti prezan, ou pe fer sa aster la, dimoun ki ti prezan. Kwa kestion pou poze sa, fransman? Soolan pa inn arete. Ou pe sigzere ki dimoun ki ti prezan dan sa reynion la ki bizin arete? Mo kestion se, eski Ou gard ou responsabilite. Mo kestion, eski si sa bann dimoun la inn tenir bann tel propo rasis zot osi, eski zot bizin fer fas? Ah, aster la ou devlope. Dimoun ki inn tenir, inn etablir ki inn tenir bann propo rasis, li ou pa dimoun ki aret li. Dimoun ki kapav inn tenir bann, e ou la. Nou bien vini. La, se le moman d'être sérieux, d'être responsable. E kouma mo dir, se le moman de resezir osi. Parski nou tou kone ki bann derapaz ki finn ena se dernie tan. Mwa, mo swete ki se lokazion ki lepei tou antie resezi li e swiv lexanp de bann ki donn lexanp di kouraz de konpani. Ou'nn resi konfirme si Misie Soolan inn kit so let laprezidans, ou'nn resi konfirme sa? Mo pa. Dan tou leka, li kler ki si li pa soumet so let, li pou revoke. Kler. Non, mo panse li pou soumet so let. Ou panse ki li bizin demisione kouma enn depite osi, parski li ankor depite? Me gete, ou'nn ekoute seki mo'nn dir, ou'nn ekoute seki mo'nn dir, mo'nn dir li diskalifie li kom depite. Sa ve dir seki li ve dir. Ankor depite, pa'nn dir li kit so pozision depite, dir li kit so pozision minis. Wi. Mwa, mo koz pou mwa, mo le mo koz pou le Premie Minis sa kou la. Si mo pa kapav koz dan plas Pravind Jugnauth pou dir li demisione kom depite. Sa enn bann kosmar bann la, nou dir fran. Nou tou kone kot nou arive la zordi zour apre 3 an. Sa, Minwi Touni la. Non, ansien Attorney General, Minwi Touni. Yerrigadoo. Nou tou kone ki Yerrigadoo sote vit. Parski li pa eli. Me la, sa gouvernman la, avan enn eli perdi so plas depite, lot sans. Me mwa, mo pe redir, mo donn, de mon point de vue, bann ka le pli sokan. A koumanse par Soolan, bien sir, me bann ka le pli sokan, de dimoun ki diskalifie zot kom depite. Donk, fini la, dan sa diskriminasion ki kapav ena otour alokasion NHDC. Jean-Marc, depi 3 an, mo malao. Depi 3 an, tou merit pou nanye nepli ena, ni pou gagn, ni bann profesionel, ni dan alokasion lakaz, nanye, depi 3 an, li koumsa. Depi 3 an, ena enn gouvernman ki fer diskriminasion, ki fer ninport kwa. Li pa enn zafer la, fode pa non pli nou al donn, kouma dir, seki inn arive dan ka Soolan la, se enn ka izole, non. Pe vini mem koumsa depi 3 an la, sa pe roul sa pei la koumsa. Enn zournal zordi inn dir ki ou fer enn apel a Hindu House oubien Voice of Hindu. Mwa? Wi, enn zournal se matin, wi. Pou fer kwa? Pou fer enn apel, pou kalme le... Ki lapel? Non, get, mo pena okenn kontak avek Voice of Hindu, absoliman okenn. Mo pa kone, hein, ou pe dir mwa ki isi. Me dimoun, fransman, se, kouma mo dir la, se le moman det responsab, det serye, det responsab. Se normalman mem pa ti kone, ou pe dir sa, evidaman ke non. Wi, kestion. Me nou regard pou nou eleksion, pou kanpagn eleksion parsiel, tou derapaz bizin tre, tre, tre vizilan. Absoliman. Absoliman. Me, an tou ka, eleksion parsiel, mo pa le koz lor la zordi, Me nou dan enn nouvo kontex, MSM inn swit, MSM inn sove. Mintnan, lakanpagn inn demare. Anfin, Komision Elektoral, li ena enn kod detik, kouma se pas, legal, kouma dir, li ena enn kod legal. Bien sir, bien sir. Kan nou koz reform elektoral, me sa osi, li form parti dan reform elektoral, sa donn bann pouvwar neseser a Lakomision Elektoral, sanz lalwa, ikonpri finansman parti, linsitasion a la haine raciale, tou, bizin lalwa. Enn kod de kondwit ki pena fors de lwa, sert, li pa sifizan ditou. Pou enn dirsisman de lalwa, se bann dimoun ki fer linsitasion a la haine, bann seki fer bann akt ki met an danze le distrik Moris. Wi, me lalwa deza existe, hein. Mwa, enn zafer ki nou bizin bien gard an tet, se ki mo tann Pravind Jugnauth pe dir, me evantielman DPP va deside. Me DPP dan lame lapolis, net li, desizion ki DPP pran, se a la limier lanket ki lapolis inn amene oubien li pa inn amene. Si lapolis vir enn kes anba lao, be ki DPP pou fer? Donk la, nou bizin bien, bien, bien vizilan. E pa enn ka, ena koumsa. Sou Ramgoolam, e mintnan, sou le rezim, le gouvernman aktiel, konbien ka ena kot lapolis vir enn kes anba lao, vir enn lanket anba lao konpletman. E mintnan, nou fo bien, bien, bien vizilan. Bien vizilan. Ok? Mersi.